Bonjour, mon nom est Isabelle Courteau. Dans quelques instants débutera la lecture du Festival de la poésie de Montréal. Le festival, depuis plus de 20 ans, s'inscrit dans le paysage culturel du Québec et du Canada, rassemblant près de 200 poètes, éditeurs et revuistes. Un événement unique, avec son marché de la poésie, ses spectacles et performances à travers la ville. On y remet un prix de poésie vidéo ou film poème, et le festival est partenaire de l'Association des libraires du Québec pour la remise du prix de poésie. Le festival a aussi développé une anthologie de podcasts dont le nombre de poètes participants grandit au fil des ans. Enfin, des tournées et des échanges avec l'Europe et l'Amérique latine nourrissent tous ces projets. La poésie, comme forme de création, me semble plus pertinente que jamais en cette période d'incertitude dans laquelle nous sommes plongés. Ainsi, vous êtes conviés à vivre et à ressentir le monde depuis Montréal à travers la voix des poètes. Vous découvrirez une grande diversité éditoriale, différentes générations de poètes issus de différentes communautés. Place aux poètes. La séance est levée. Au lieu de gruger, au lieu de courir dans leur roue, le comité des hamsters dans ma tête délibère en plénière depuis 4 ans sur un point variable pénible. Parfois, l'un d'eux se tanne, se lève pour aller rouler frivou dans les copeaux. Au moment où les autres se taisent et le regardent, la plénière s'éteint comme une lampe de chevet. Et à ce moment-là, les camarades hamsters, un à un, se lèvent eux aussi, insouciants et fascinés pour s'entourlouper de brindilles. Ça devient éventuellement une chorégraphie esquissée, excitée de 42 hamsters à 42 rythmes distincts, brouillon d'un rave relax mélangé avec une bataille de coussins joufflus. Mes paupières et moi cognons des clous en équipe. Mes conseillers se transforment dans toutous de parcs d'attractions. Et en couverté de brume, mes hamsters se gonflent au jour et s'éparpillent en vieux pissenlits exaltés, deviennent cavalcade de montgolfières, flasques en peluche douce et parade, marching band de fluffy mouse dans un film de Zemeckis, engourdi une genre de brume matino-mielleuse qui apparaît juste à l'envolée d'une meute de zeppelins. Les hamsters font des jazz hands et dansent floues en flattant la montagne, la flore, la faune joyeuse de mon être dans la lune. Et mes hamsters dansent en équipe, mais dansent aussi des assemblées. Ça prend les deux. Forcément, ça prend les deux. It takes 42 to tango. Mais d'habitude, après des millénaires d'essoufflement comme ça, le comité des hamsters dans ma tête s'épuise, se dépose comme un diadème en neige fofolle sur un village endormi. Ça finit de même. Y en el repentino vacío de su corazón, descubría que solo cuando se quedaba sin país tenía tiempo para la felicidad. Soudain, dans le vide de son cœur, il découvrait que seul lorsque le pays venait à manquer, il avait du temps pour le bonheur. Tomás Eloy Martínez. Ivresse du matin, les roses battent des ailes, oublieuses du parfum qu'il aimait au monde. Le paradis bradé, migration muette, je refais le chemin au fil des saisons inversées. La lumière me dessine le sang. Sin una palabra. Je dénoue le deuil à force de silence, coquille vide d'attente, le corps me manque. Parfois, à peine un bourdonnement. Je me glisse au cœur des pistils. La joie vrille sur les poussières de jaune.
une goutte d'eau, un équilibre. Tout recommence dans les plis des pétales. Hors du moi, la vie, enfante le temps. Les absences se croisent, ne se touchent pas, trompent le regard sans un mot. Sin una palabra, je vais, seul, en vol plané, à basse altitude, vers mon prochain exil. Poussière et cendre à ma petite fille, Lily. Si tu trouves de la poussière dans tes vêtements, ce sera peut-être la cendre de mes jours, un peu de mon corps redonné à l'espace. Si cela traîne un peu sur ta manche ou dans la poche de ton blouson, et que survient une tragédie, que la terre se dessèche ou que le vent n'enivre plus, que l'océan, remonté de ses plateaux, vient voir dans ta chambre si tu dors. Si les wagons déraillent sur les chemins de l'Ouest ou qu'une géante rouge se pointe aux aurores, si des étrangers sont refoulés dans les zones humides, de crainte qu'ils piétinent les récoltes, ou que des légumes difformes sèment la terreur, secoue ta manche et poussette ton bras. Ne crois pas que ce soit moi. Et si plus tard, tu te retournes et regardes assez loin derrière, tu me verras peut-être assis à ma table, la silhouette de mon corps cramponné au matin, avec un peu de la fumée du siècle dans ma gorge, parvenant à peine à remonter pièce à pièce la petite mécanique des mots et des choses. Chaque jour acharné à t'écrire ma dernière lettre, mon testament des possibles, mon hymne au futur déjà passé, déplaçant des livres et des crayons, allumant la lampe pour y réchauffer ma paume. La lumière de ces tu devient si humaine tard dans la vie. Sache que c'est en parlant bas que je l'allumais ainsi, sans que tu devines mon visage, pas autre chose que ce nuage où je découpais mes années et qui était devenu ma tâche la plus vraie. Liberté de la solitude. Quand au siècle dernier, je prenais le chemin des champs, ce n'était pas pour fuir les ruses des rues, ni pour alpaguer les bouvreuils, mais pour jouir de cette joie presque animale qu'on appelle innocence, et consistant surtout à ne rien attendre de particulier. Se glisser entre les couleurs que la lumière donnait au trèfle, au chèvrefeuille et à mes yeux, zigzaguer entre les senteurs de l'églantier, de l'orge, ou des pascagous, ou des bouses de vache, vivre de tous ses sens, sans s'inquiéter de ce petit corps en route, dans l'ignorance de ce qui l'attendait. C'était une avancée sans hésitation, douce et lumineuse, comme les fleurs déjeuner, entre les mûriers du destin et les pierres des murets autour des champs. C'était une portée par le Mistral ou la Tramontane, jusqu'à l'entrée du ciel où l'atomisé frais d'un brouillard. Je m'arrêtais souvent là. J'étais arrivé déjà à cette pure perfection de l'oubli de soi. Je n'étais pas devant la beauté du monde, mais entièrement fondu à elle, sans père ni mère, ni frère ni sœur. Car être, ce n'est rien d'autre qu'être un orphelin, pleinement épanoui, donc libre, dans ce pays passager qu'on appelle l'univers. Hiver et printemps. Hiver. Qu'est-ce qu'il neige? Fêlure de miroir détachée du ciel.
Des milliards de morceaux, paillettes, sequins ou phosphènes, qui se reflètent au déclin du jour. L'hiver nous prépare, nous cuisine, l'hiver nous cuit. Plutôt que tomber, elle reste en suspension, un don d'ubiquité des cristaux. La fumée monte au loin tandis qu'il neige. Un premier contact renouvelé, une armada de blancheur, venue s'installer pour geler puis demeurer. Qu'ai-je d'autre? Qu'ai-je d'autre à neiger? Printemps. Ces grands vents qui ne sont rien, qui ploient ce qui ne sont toujours pas les gloires du matin. Comme si le fond de l'air était une mer inaccomplie. La lumière ruse avec l'infiniment grand. Elle trompe les étoiles avec d'autres soleils. Le printemps brassé, valeurs maxima et minima virevoltant dans un gobelet à dés au pied du mur. L'annonceur météo, sérieusement, embrasse son propre crâne. Un résidu d'il neigera suivi d'une poussière anthracite. Jour après jour, les aubes patinées goûtent. Gèle et dégèle, main dans la main, la flèche du temps jusqu'à pierre fendre. À 3 pipées de la dure mer, un garçon parle. Son œil saute, parle lentement à l'ombre du clos. On lui verse l'eau d'écuelle, le groin dans la terre. Gémit sa voix qui avironne au fond du ventre. Les bras ouverts lui font moins mal que Saint Christophe, dit l'écharpé. Vend ses outils, sa demi-tête, et sa blessure réchauffe le feu. On le couche sur un tronc scié la veille. Pas toutes les branches le tiennent pour mort. La sève astique le dos, l'ischion. La fossette a vu le grillon. On le dégraisse au vinaigre noir, le goûteur et l'eau de Pâques de l'an dernier. On attend qu'il meure pour fendre le bois à la mariée. Le garçon sourit, ne sourit pas. On le masse au drapeau, les mains en berne. Ce qu'il dit, il dit « Terminez la défriche, mon crâne sur le bloc, envoie ses cognées, remplace la mie par la sciure. Terminez les joints chez l'ermite, dit Loire. Parti à l'aube pour l'arrache des fruits, fantôme d'ourson assis dans l'herbe. Terminez le botté des termites, trouvez le père dans son canot. Un piranha lui ronge la bite et sa montre expire 13 heures. Terminé à l'argile de la rivière, me connaît écrié comme le pot maçon rempli de guêpes et d'alcool. Mon nom dessine la robe levée au champ, déblaye le chou de cigogne. Je lève les cris qu'on n'entend plus, l'oreille collée sur cœur d'épi. Je présume que le jour se lève à plusieurs endroits. Et parce que cette pensée me vient au milieu de la réalité et de ses pauses innommables, j'ai, pour témoigner du temps et des langages mobiles, recours à cette pensée que rien n'est trop lent ni trop bref pour l'univers. Aujourd'hui, je sais que la structure la plus bleue de la mer se rapproche de nos cellules et de la souffrance intouchable. Comme la vie fait 3 fois le tour de notre enfance,
sans jamais y toucher vraiment, parce qu'on est proche de la réalité et que la matière ne peut pas tomber sans nous avertir, nous laisser là, la peau hésitante entre les philosophies et l'aube, à moitié, à jamais, dans le tourment, dans la vaste complication de la beauté. À cette heure tardive, je sais que la vie peut confirmer le silence, incendier les approbations, tracer des larmes circulaires et la poussière enfantée. Et j'aime qu'il en soit ainsi, car j'ai appris à regarder, entre juillet et octobre, tous les incendies, à m'imbiber de la forte odeur de la nudité, de la splendeur des mauves, des façades et des sonnets étranges qui gesticulent dans la langue, comme nous le faisons la nuit en rêvant pour ne pas mourir sans voix. À cette heure tardive, quand la mémoire a peur de ses bonds et que les nerfs au milieu du désir sont comblés de réponses, je sais que tout n'est pas dit. Je sais que la lumière, quand elle fracture l'ombre, ranime en moi le respect de l'ombre et de la lumière. Je sais que débordant dans l'air d'énergie, la vie qui est mienne m'engage au loin à souffler de près dans ma main les images longues de la nécessité et du sentiment, les belles brèches sur fond de rêve et d'identité. Eight things to make a black man cry. 1, the feeling of helplessness, that nothing will change, no matter how much we resist, protest, push back. 2, the knowledge that you are at death's door, the knee having been at your neck for 8 minutes now. You can see your mother's face as you call her name. 3, the impact of the first bullet as it pierces your back, your body, unprepared. 4, the phantom chill of the shackles that hold you in your hospital bed. 6 shots later. Halftime. I turn on the TV. I see black women and men overcome, athletes, champions, tears in their eyes. 4 years from the day I write this poem, one man takes a knee. So many years later, all professional sports leagues have taken a pause. Perhaps things are changing. If not, at least we are. 5, the day you meet a local victim's family. You have so much in common, where you come from, where you went to school, the park where you meet them, where you learn to ride your bike. As you try to console them, you are at a loss for words. The protest carries on, a poem, your only offering. 6, the triggering that comes with every new name, new face, new victim that dies at the hands of police. You remember, you mourn, you scream inside. One single tear runs down your face, slowly. 7, the day they call to tell you your daughter has died at the hands of the police, in her sleep, in her home, the wrong home, the right tone to her skin. 8, the moment you decide to talk to someone, a friend, a professional, about all the hell you have lived through in this black body. When you let go, the dam to your pain begins to break.
The water floods the nation, water mixed with blood. Stupid drunk. I told him to go to hell. He was trying to climb the stone wall of the Hotel Dieu. He caught me on the Fletcher's Field side, insisted I boost him over. A woman lay inside. An angel, he told me. So go to hell, I said. But he climbed between the signpost and the wall, wrestled with barbed wire. He was sure Winter was shotgunned, an angel, blown down by a loaded hunter. She fell, and the world went white with the fragments of her wings. The river froze. The snow didn't stop for months. I told him Winter was no woman, no angel, no spirit or self or aloneness. Just a cold whirring. He said it weren't that. It were an angel I saw, by Christ. So drunk his R's were shot to hell. I shot her, he said. On me dit que j'ai un regard sévère. On me dit que j'ai un regard doux. Mes yeux donnent un sens à la lumière. Je n'ai jamais su comment me révéler exactement. Il me faut porter l'anonymat au creux de chaque intimité. Je n'ai jamais su comment me déprendre de la colère, cette envie constante de crier « je suis née avec », la douleur des gestes brusques, un trouble de l'opposition et la méfiance des enfants de HLM. L'argent m'a apporté la sécurité. L'argent est un costume sur ma peau, un mot de plus pour me savoir étrangère au monde. C'est toujours un recommencement. Trouver une maison. Ma mère m'a appris à nager, les classes sociales se dissolvent dans l'eau, les corps y trouvent un répit temporaire. Je fais des trous dans les murs de ma chambre, des trous dans les tuyaux, des trous dans le toit. Je fais des trous dans mes épaules, mon thorax. Et j'attends le retour des averses. J'ai texté à ma mère que je la visiterais. Elle m'a répondu « OK, apporte ton costume de bain. Si tu as le temps, viens à la piscine avec moi. J'irai à Joliette avec mon costume de bain. Là-bas, il n'y a rien d'autre à faire. Ce que je suis ici ne peut pas exister où j'ai grandi. Là-bas, je n'écris pas, je bégaye mes réminiscences. Il n'y a rien d'autre à faire. Je verrai mon amie d'enfance. En haut de chez elle, les coups suivent la lumière du jour. La nuit, tout le monde dort. Nous laisserons les abus être ce qu'ils sont. Une habitude, il n'y a rien d'autre à faire. Je rejoindrai ma mère sous l'eau. L'eau effacera ce qu'il reste de distance, la métropole, le savoir, la peur. L'eau m'effacera peut-être tout entière. Je le souhaite. Il n'y a rien d'autre à faire. Cette fascination de l'eau comme seule possibilité d'existence. Je veux en finir avec l'hiver, que la glace fende, que le fleuve se libère de son immobilité, ignorant le tracé des villes, qu'il déborde, qu'il se fasse envahissant, mon jumeau majestueux, mon jumeau informe. Je l'espère pour me défaire de la honte. Mon corps restitué à son mouvement naturel. J'essaie d'oublier les engelures.